Extinct Culture TV me titiwu kite ma omyero wapwony kede dumo leb i leb Swahili. Leb Swahili kiloko nining? Kitiyo kede ningo? Amito pwonyo leb Swahili ni ki i leb Swahili kilwongo kit man, ki i leb Acholi kilwongo kit man. Ci dong pi meno i cawa-ni alego luwiny ki luneno guter itgi me winyo enoni. Dong wabicako pwonyone woko i dul madwong mapol mapatpat. Ento pi cawa-ni amito kong acak erone ki lok kom mot, pien mot aye pire tek twatwal kadi wa botwa i Acholi kany bene ma gitiyo kwede maber makato ducu aye mot. Ci dong moti ka kiloko ki leb Cwahili, Cwahili ma abeloko-ni obepokke manok ki moni ma dano bedo ka winyone jwi-ni pien mogo en ma gipwonyogi ki i Uganda kany-nyi anongo diya pe aniang iye tutwal ento an ka ma an apwonyo iye-ni en aye an abeloko en. me Kosti-ni. Swahili ka ineno ipenyo i Acholi ni ico nining, ico nining-ngi nongo in ibuto ci dong ia malo ma piny oru in ico nining? Ci gipenyi ki leb Swahili ni umehamukaji. Umehamukaji in ico nining nyo ia nining? Ni a, nimeamuka salama, an aco maber adada. Eh, ulilalaji, ibuto nining? Ni an abuto maber, nimelala salama, ama nimelala safi. Eh, ka ineno ikato kenyo, ci gipenyo in ni, Kop ango i odiko ni, Habari gani usubuhi huo? In omyero igam ni, Salama usubuhi huo bana, niliamuka safi, an aa maber adada i odiko ni awinyo agonya mere ma pe twere. Ka dong inge lacen ma dong wupenye ki odiko ni, Kitu gani leo? Tin dong ngo kono? Ah, nataka niende shambani jamaa, amito kong acit i poto. Ndio maana unaona nikamata jembe na panga. An ineno wek an amako kwiri ki panga-ni, atye ka kemo yo tung poto. Meno en aye gilwongo ni Kicwahili. Kicwahili, ka giwaco Kicwahili ni lakit wic magi, pien wic aryo ma odode i kare ca-ni i Coast, wic pa Arab ki wic pa Bantu en okelo ngo? Okelo leb Cwahili. Ci omiyo kilwongo ni Kicwahili, ni kit wic magi. En tyen lok me nying Kicwahili-ni obino kumeno, wic aryo-ni ka odode ci dong kit wicce dok okelo kit leb mo. En aye man omiyo koni-ni amito iniang maber ni amito akel iri miti me loko leb Cwahili. Leb me Cwahili ma ma mitine obed tye-ni, miti pol kare-ni ka i leb Cwahili kilwongo ni shauku. Shauku en aye miti me timo jami moni-ni, udadisi, interest. Myero in ibed ki udadisi halisi, ibed ki shauku halisi. Myero ibed ki kite me miti me pwonyone kikome ki kite me niang iye bene maber. Ka ineno iniang gin jami aryo-ni oko, ci aneno pol kare dano maro kukke ki dumo dum leb Cwahili, maro yelo wan ma yo tung kumalo kanyi matek karac. Ci amito waco iri ni, ki gum maber nyo tye kit man ni a onongo wan jo mukene ni mere watye ki Cwahili i iwa kany pien wacako ma pwod wan lutino ma kuyo. Onongo dong wangeyo Cwahili pien wadongo i kingi. Man en aye lok me Cwahili. Dong pol kare ka ineno ngat openyo lawote ni, In kono itye nining ki dyeceng-ngi? Unasikiaje katika mchana huo? In iwinyo nining ki dyeceng-ngi nyo itye nining ki dyeceng eni? Aa, jamani jua kali ajabu ni ha, jal ceng ca lyet lyet mo, nasikia joto, atye ka winyo lyeto ma konye peke. Eh? Lazima nitafika baadaye kwako huko koni ao boti kunu lacen na wewe kwenu huko mnafanyaje? Ni kun kono bot gengwu kun kono wun wutye ka timone ni ah tuko safi tunafanya vizuri lakini bado naendelea ni pwod kuca watimo maber dok bene watye pwod ka wot anyim mm. Ah, ngo ma in imito timone i nino matin-ni? Kwa leo huo. Unataka kufanya nini? Ah, leo huo mi nataka niende nipanda ndizi yangu, tin ni amito acipit labolona. In kono icito ka timo kit gin ango? Ah, nataka nipeleke mbuzi bwana Faso kula, amito ater dyegi ka cam i lum kunu cene. Eh? Lazima nitafute nyasi nzuri, ni amito ayeny lum mo mabeco aye. Eh, lum pole kilwongo ni nyasi, nying lum eno ki leb Swahili. Pien majani, awinyo jo mukene waci majani, majan oboke ba, en oweko giwaci majani ya cai ni oboke cai, oboke, oboke ene gilwongo ni majani, lum gilwongo ni nyasi. Kuman ba, omiyo ka inene, pe ibedo ka nyobone ata ni ya majan-ni bene tye gire kenyo. Man en aye kit ma omyero wamote kwede. Gwok dok ka ineno, tam mo mukene bibino pi neno kit ma omyero kiti kwede ki lok kom mot mapol. Eh. Ka ineno in ico ca okene odiko pe iromo penyone ni habari gani, pe iromo penyone kit meno, iromo penyone shikamoo ni baraka, eh, ni tin dong nining ni aa tye maber, shikamoo baraka. Meno obedo mot ma kitiyo kwede i leb Swahili, ma ka ineno io ka nget ngat ma ngeyo leb Swahili, ka in ipenyo en ni Shikamoo, en ogamo ni Baraka, tugi inge ni jali eni ka ineno waero dwanyore kede wakoni walungo matek karac pien en bene tye ki ngec iye, huyu hana ujuzi halisi kwa Kiswahili, kwa lugha ya Kiswahili, eni tye ki leb matir i wiye kunu me leb Swahili. Man en aye kakany kelowa ni Omyero wapwony leb Swahili. Wabibedo ka pwonyo jami mukene calo dul komwa bene omyero wange ki leb Acholi ki leb Swahili wek bene pwonyo Swahili obed yot pien awinyo dano kuke kwede i gang kwan kuca ca ni pwonyo Swahili ne dong irom ki gine coyo nying i kom kidi. Man agiko kenyo kit meno awaco butu ni aya muwe salama wubed maber ka cawa ne oromo kama wakati imefika mupumuzike ka cawa ne oromo wun wuywe an apwoyo.